Tu es merveilleux. Seigneur, tu es digne. Ce n'est pas parce que nous sommes beaux, belles ou Seigneur, ceux qui ne sont pas encore là. C'est par ta grâce. Nous te disons merci. Merci pour ta grâce. Merci, tu es merveilleux. Merci, tu es bon. Alléluia. Il est bon, son amour est infini. Il est bon, son amour est infini. Il est bon, Jésus est bon. Il est bon, son amour est infini. Il est bon, Emmanuel est bon. Il est bon, son amour est infini. Il est bon. Son amour est infini. Oh, Jésus est bon. Son amour est infini. Le Seigneur des Seigneurs est bon. Il est bon. Il est bon. Jésus est Emmanuel est bon. Il est bon. Il est bon. Son amour est infini. Jésus est bon. Il est bon. Emmanuel est bon. Jésus est bon. Dieu est bon. Il est bon. Son amour est infini. Oh, il est bon. Il est bon. Papa est bon. Jésus est bon. Jésus est bon. Il est bon. Il est bon. Son amour est infini. Oui, il est bon. Il est bon. Il est bon. Jésus est bon. Emmanuel est bon. Il est bon. Son amour est infini. Oh, tu es bon. Ton amour est infini. Tu es bon. Ton amour est infini. Tu es bon. Jésus, tu es bon. Il est bon. Commence par l'adorer avec moi. gloire, mon papa. Merci, Seigneur. Au nom de Jésus. Ce n'est plus moi qui vis, alléluia. C'est Jésus qui vit en moi. Ce n'est plus moi qui vis, alléluia. C'est Jésus qui vit en moi, à moi, en moi, en moi, en moi, en moi. Jésus qui vit en moi. Ce n'est plus moi qui vis, alléluia. C'est Jésus qui vit en moi. Loue le Seigneur ce matin. Commence par le louer ce matin. C'est lui qui vit en nous. C'est pourquoi nous sommes vivants. Oui. C'est pourquoi nous allons le louer ce matin. Il est digne de louange. À moi, Jésus. Eva, Eva. Alléluia. Alléluia. On va danser comme le roi David. Plus moi, ce n'est plus moi qui vis, alléluia. C'est Jésus qui vit en moi. Ce n'est plus moi qui vis, alléluia. C'est Jésus qui vit en moi. En moi, en moi. C'est Jésus qui vit en moi. Ce n'est plus moi qui vis, alléluia. C'est Jésus qui vit en moi. En moi, en moi. Jésus qui vit en moi. Ce n'est plus moi qui vis, alléluia. C'est Jésus qui vit en moi. Ce n'est plus moi. En moi, Jésus qui vit en moi. Oh, ce n'est plus moi qui vis, alléluia. Oh, c'est Jésus qui vit en moi. Oh, menye, lenye, oh, Yesu la gbele menye. Megaye, la, oh, alléluia. Oh, menye, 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 la, Yesu la gbele menye. Oh, megaye, la, oh, alléluia. Oh, menyelo, menyelo, alléluia. Yesu la gbele menye. Megaye, la, alléluia. Yesu la gbele menye. Oh, menye, menye. Yesu la gbele menye. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers frères et sœurs en Christ, chers spectateurs et spectatrices, nous vous saluons Jésus-Christ de Nazareth, le ressuscité d'entre les morts. Il n'est pas resté dans le tombeau, il est mort certes, mais le troisième jour, il est ressuscité d'entre les morts. Soyez les bienvenus à ce programme spécial. Comme nous le savons tous, le monde entier vit une crise sanitaire et Les églises et les temples, j'allais dire, sont fermés. Mais nous, en tant qu'église, corps de Jésus-Christ, nous avons cette obligation de présenter des adorations, d'adorer, de continuer par adorer notre Seigneur Jésus-Christ. Ce n'est pas un repos. Raison pour laquelle l'église des Assemblées de Dieu du Togo, Temple Hosanna d'Agoué et Lavagnon, Lomé Togo, vous propose ce culte spécial. Oui, nous le savons bien, aujourd'hui c'est dimanche 12 avril 2020, où le monde entier est en train de célébrer, de commémorer la résurrection de notre Seigneur Jésus-Christ qui est ressuscité, je viens de le dire tantôt. Alors, cette église vous propose ce programme spécial. C'est un programme numérisé. Continuez par nous suivre sur les différents comptes sociaux, par Internet, bien sûr, sur YouTube. Suivez-nous sur le E-Hosanna TV. Suivez et téléchargez. Je reprends E-Hosanna TV. Et suivez et téléchargez, vous aurez l'adresse sur le bas de votre écran. Sur Facebook, notre compte de diffusion, c'est EAD espace Hosanna. Je reprends EAD espace Hosanna. Instagram et sur Twitter, c'est le même compte, EAD espace Hosanna. Nous recevons aussi les courriers électroniques. Vous avez cette possibilité de nous envoyer vos courriers électroniques sur l'adresse email EAD Hosanna, le tout collé, gmail.com. Je reprends EAD Hosanna, le tout collé, gmail.com. Vous aurez toutes ces adresses en bas de votre petit écran. Et pour ne pas beaucoup parolier, je vais céder le témoin à notre pasteur, le révérend Jésus Kodjo Théophile. Il est le pasteur titulaire de cette église, église des Assemblées de Dieu, Temple Hosanna. C'est lui qui dirige cette église. Alors, il va nous conduire dans la suite de ce programme. Merci, nous le recevons, révérend Jésus Kodjo Théophile. Merci. Il a dominé la mort et l'enfer. Le Seigneur Jésus est plus que vainqueur. Il a dominé la mort et l'enfer. Alléluia. Le Seigneur Jésus est plus que vainqueur. Il a dominé, il a dominé la mort et l'enfer. Le Seigneur Jésus est plus que il a dominé, il a dominé la mort. Il a dominé la mort. Il s'est ressuscité le troisième jour. Le Seigneur Jésus est son nom. Est plus que Oh, nous te louons, Jésus. Nous t'adorons, ô roi des rois. Alléluia. Le Seigneur Jésus, tu es plus que vainqueur. Nous te louons, nous te louons. Jésus, Nous t'adorons, roi des rois. Le Seigneur Jésus est plus que vainqueur. Umegwejiwo, Yesu edu kuji. Chiape chidula, yanya de la Yesu. Kumedwejiwo, de la Yesu edu kuji. Míaƒe dziɖula enye ye. Akpelo, akpe na wo, Yesu. Akpe na wo, Meza. Míaƒe dziɖula. Míaƒe dziɖula enye ye. Akpelo, akpe na wo, akpe na wo, Messiah. Míaƒe dziɖula enye ye. Edze be mada akpe na wo. Edze be mada akpe na wo. Alléluia. Edze be mada akpe na wo. Edze be mada akpe. Edze be mada. Nous te levons, nous magnifions ton nom. Oh, Edze be Nous allons prier pour le message. Míado gbe ɖa ɖe mawunya ta. Notre Père et notre Dieu, nous bénissons ton nom. Nous te louons, nous t'adorons, Seigneur. Merci parce qu'aujourd'hui, le 12 avril, et précisément ce matin, nous vivons d'un moment de Pâques. Et cela est lié à ta résurrection. Nous voulons bénir Dieu parce que tu n'es plus parmi les morts, mais tu es parmi les vivants. Que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié à jamais. Je te confie mon interprète et moi-même, y compris mon auditoire. Bénis-les, Seigneur, au nom de Jésus. Amen. Amen. Chers auditeurs et auditrices, Toro didiƒenukpɔla ŋutsu kple nyɔnuwo. Nous vivons des moments de la résurrection de notre Seigneur Jésus-Christ. Míele míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi ƒe ɣeyiɣiwo me. Et dans tout le monde entier, Eye le xixe godoa katã mea, cet événement est célébré. Wɔna ya amewo wole kpɔ dzidzɔ alo wole dzɔ dzi ɖe yama ŋuti. Et nous ici, malgré les situations que nous vivons, Míawo hã le teƒe ya togbɔ be míele nɔnɔme sesẽ ɖo me hã, nous sommes en train de célébrer ce grand événement. Míele kafu alo míele dzɔ dzi ku ɖe nɔnɔme sesẽ ya ŋuti. Alors ce matin, nous allons écouter la parole de Dieu Le ŋdi ya míase mawunya. Et nous voulons partager avec vous un seul verset. Eye kpukpui ɖeka eye míedzi be míama kple mi. Et c'est dans Actes le chapitre 26, verset 26. Kpukpui ele Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 29 kpukpui 29 me. Je lis et mon interprète va interpréter. Woaxlẽ eye míaɖe eme le míadegbe me vegbe me. Actes des Apôtres 26, 26. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 29 kpukpui 29. Le roi est instruit de ces choses. Wogblɔ nya yawo na fia la nyuie. Et je lui en parle librement. Eye nye ŋutɔ me vofa eye meƒo nu nɛ. Car je suis persuadé qu'il n'en ignore aucune. Elabe kakaɖedzi su asinye be eya nya yawo megblɔ nɛa ele nyanya me nɛ meŋlɔ be ɖeke o. Puisque ce n'est pas en cachette qu'elles se sont passées. Elabe nu yiwo ne dzɔa menye wlawla me yiwo va va me le o. Permettez-moi de dire Alléluia. Mi ɖe mɔ na me magblɔ be aleluya. Parce que quand nous parlons de la résurrection de Jésus-Christ, Elabe ne míele ƒo nu ku ɖe míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi ŋutia, c'est une nouvelle qui permet aux chrétiens de pouvoir crier Alléluia. Eye nye nɔnɔme ɖe yi ke zina kristotɔwo dzi eye wodona ɣli gblɔna be aleluya. Alors le verset que nous venons de lire plutôt, Kpukpui ye míexlẽ fifi la ya. nous parle de l'apôtre Paul, Ele ƒo nu ku ɖe apostolo Paulo ŋuti na mi. Celui qui a écrit le livre des Actes des Apôtres, Ame yi ke ŋlɔ dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ya. Dont nous appelons Luc. Eyi ke be ŋkɔe nye Luka. Luc a affirmé la conversion de Paul, ça fait la troisième fois lorsqu'il parle de Paul dans ce verset. Eye Luka ete gbe ɖo apostolo Paulo ƒe dzimetrɔtrɔ ŋuti eye ze tɔ̃lia wo le ƒo nu ku ɖe eƒe dzimetrɔtrɔ ŋuti le Parce qu'il teƒe ya. Sait que la conversion de Paul est un événement qui a donné assez d'importance au christianisme. Elabe enye nyuie ɖe be Paulo ƒe dzimetrɔtrɔa enye nane yi ke tutu xɔsetɔwo ɖo ɖe ŋgɔ ena wo dzideƒo geɖe. Et ici, dans le verset, l'apôtre Paul était encore de parler de Jésus-Christ. Eye le teƒea Paulo le nu ƒom ku ɖe Yesu Kristo ŋuti. Et il prêchait par rapport à la résurrection de Christ. Eye wole Mawu nya gblɔm ku ɖe míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi la Et ŋuti. Lorsqu'il était amené devant le roi Agrippa, Eme ke wokplɔe yi fia Agripa ƒe ŋkumea. Alors il a confirmé en disant ces choses. Eye ete gbe ɖe nya ya dzi ye gagblɔe Mais be. Écoutez, monsieur le roi, Eye mi se fia bubutɔ. Ce que je suis en train de prêcher Enya yi ƒe gbeƒã ɖem me n'est lea. Pas une nouvelle chose pour toi. Menye nu yeye wònye na wo o. C'est pas devant toi même que s'est passé ces choses que je vous annonce. Menye wo ŋutɔ ŋkuwo me nu yiwo gblɔm me le ŋkuwo me wodzɔ le fia. Puisque Jésus n'était pas si caché, mais toute la population d'antan le connaissait. Elabe Yesu mewɔ eƒe dɔ le bebe me o. Enu yi wɔm wole dɔ yi wova wɔ le anyigba dzia dukɔwo katã wokpɔe ya ma. Le fait qu'il a vécu sur terre avait marqué son pays et avait même marqué les pays voisins. Eye me ke wonɔ anyigba dzi gaƒoƒo alo ŋkeke neni wòwɔ le anyigba dzi ewɔ dɔ ɖo ame yiwo le anyigba dzi kple ame yiwo katã ƒo xlã ɖo edu yi ke me Et c'est wonɔ la pour me. Cela que Paul disait, Eya ŋutie Paulo nɔ gbɔgblɔm be. Mais vous qui êtes ici, c'est devant vous tous Miawo yi ne le teƒe ya miawo katã ƒe ŋkume. Que Jésus est arrêté, Eye wolé Yesu Kristo le. Il a été crucifié, Eye wokae ɖe ati nu le. Il est mort, Eku. Il fut enterré, Eye woɖi. Et le troisième jour, il est ressuscité. Eye le ŋkeke tɔ̃lia me la efɔ. Je ne vous annonce rien de ce que vous ne connaissiez pas. Enu yiwo be gbeƒã ɖem me la na mia ŋutɔ mi nya nu mawo xoxo. Alors ce matin, Eya ta le ŋdi ya. Je vous parlais de l'évidence de la résurrection. Maƒo nu ku ɖe enu yi ke nye kpeɖodzinu na Yesu Kristo be tsitretsitsi la ŋuti. L'évidence de la résurrection. Yesu Kristo be tsitretsitsi be kpeɖonuwo. Quand nous parlons des preuves qui prouvent que Jésus est réellement Ne ressuscité, míele ƒo nu ku ɖe nu yiwo aɖe fia nye kpeɖeŋu ana be Yesu Kristo tsitre vavã. Nous trouvons la tombe qui est vide. Míade dzesi be yɔdo la le ƒuƒlu. Nous trouvons le récit de ceux-là qui étaient des témoins oculaires. Eye ame yiwo kpɔ nua teƒea woƒo nu eye míese míenye xlẽ woƒe nuƒoƒo nyawo. Et aussi le martyre des apôtres était le troisième, ou est le troisième, qui prouve que Jésus est mort et qu'il est ressuscité. Eye enu etɔ̃lia nye ale yi apostolowo ku ɖoa eɖe fia be kpeɖodzi wònye na mi be Yesu Kristo tsi tsitre vavã. Alors quand nous touchons la tombe vide, Ne míeƒo míaƒo nu ku ɖe ɖoƒe gbãtɔ yi ke le gbɔgblɔm be yɔdoa le ƒuƒlua. Dans Matthieu 28, versets 12 à 15, Le Mateo ƒe agbalẽ ta 22 kpukpui 12 yi ame 50. Alors la parole de Dieu nous dit Mawu nya mi na mienya le teƒe ma be. Que les disciples s'étaient rassemblés, étaient ensemble en train de prier. Nusrɔ̃lawo Biblia na mienya be nusrɔ̃lawo le du eye wole gbe dom ɖa. Et le premier jour de la semaine, qui est notre dimanche aujourd'hui, Eye ŋkeke gbãtɔ le kɔsiɖa me yi ke nye míawo míaƒe kɔsiɖa gbe egbea. Alors Jésus était présent parmi eux. Yesu Kristo eva wo dome. Et quand il est venu, Eme ke wòva wo dome la. Il les a montré les mains, les plaies de ses mains. Esɔ eƒe asiƒomewo fia wo. Ale yi woŋɔe la esɔ fia eƒe Et il a nusrɔ̃lawo. Montré comment sa côte a été perforée. Ale yi eƒe axawo woŋɔ eƒe axawo hã esɔ eƒe axawo hã fia wo. Il les a dit, Eye wògblɔ na wo be. C'est moi. Enye ye. Souvenez-vous que j'avais annoncé que je vais mourir, mais le troisième jour, je reviendrai à la vie. Mi mi ɖo ŋku edzi megblɔ na mi be maku ye le ŋkeke toa gbe la matsi tsitre magbɔ agbe. Alors dans ce cas, Le eya mea. Il s'était révélé à ses disciples. Eye eɖe eɖokui fia eƒe nusrɔ̃lawo. Parce que lui, il se révèle ici, la tombe est restée vide de l'autre côté. Elabe me ke ya fɔ va nusrɔ̃lawo gbɔa eye míedo dzesi be yɔdɔe le ƒuƒlu le teƒe ma. Alors dans Matthieu 27, 63 à 64, Le Mateo ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui 63 yi 69. Alors ceux qui étaient les chargés de la loi d'antan avaient dit au roi: Permets-nous d'envoyer des gardes pour garder la tombe parce que ses disciples peuvent venir voler son corps. Eye ame yiwo nye agbonudzɔla amewo yi fia gbɔ va gblɔ nɛ be ɖe mɔ be míadzɔ eƒe yɔdo la nu elabe eŋutɔ gblɔ be yeafɔ ta ɖo mahi ebe nusrɔ̃lawo ava fɔ eƒe kukua ye woava gblɔ na mi be eye fɔ. En ce temps, le corps de Jésus était laissé dans la tombe. Le gaƒoƒo ma me Yesu Kristo ƒe ŋutilã le yɔdoa me. Et la Bible déclare que le roi les avait donné des gardes. Eye Biblia na mienya be fia la ɖe mɔ na wo be agbonudzɔlawo. Et la tombe était bouchée et fermée de deux grosses pierres. Eye wotre yɔdoa nu kple kpe gã eve. Et en ce moment, les gardes étaient restés là contre tous quiconque viendra voler le corps. Eye nudzɔlawo sɔdzawo gbadagbawo le teƒe ma wole le lakpa me yi ke ava me kpɔ be yeava fi Yesu ƒe ŋutilã. Mais bizarrement, Vɔ enu yi ke nye nu dziŋɔa. nous avons constaté Míedoe dzesi be que Jésus est sorti d'entre les morts. Yesu Kristo efɔ tso kukua dome. La pierre a été roulée. Eye womli kpea ɖa. Et c'est aux mêmes soldats qu'on a donné l'argent d'aller propager que ses disciples sont venus voler le corps. Sɔdza mawo ame yiwo dzɔ yɔdoa nua woawoe wona ga wone va gblẽ le dua me be ebe nusrɔ̃lawoe va fi eƒe ŋutilã kukua. Alors nous disons ceci, Míele nya ya gblɔm be que la tombe est vide. Yɔdoa ele pluplu. Le troisième jour, Jésus est revenu à la vie. Le ŋkeke etɔ̃a gbe la Yesu Kristo gbɔ agbe. Il n'est plus resté parmi les morts, Megale kukuawo dome o. mais il est revenu à la vie. Vɔ etrɔ gbɔ va gbe tsi tsitre. Alors ces trois choses peuvent nous confirmer. Eye nu tɔ̃ yawo ate ŋu aɖo kpe dzi na mi be. D'abord le mensonge Gbã à son propos. Adze yiwo da ɖe si. Que voilà, prenez l'argent, allez annoncer que ses disciples sont venus voler son corps. Be wona ga ame yiwo dzɔ yɔdoa nu be mi xɔ ga miava gblɔ le dukɔa dome be ebe nusrɔ̃lawoe va fi. Et les soldats ont pris de l'argent, ils sont partis annoncer ça. Nyateƒe wonye be sɔdzawo xɔ ga eye wova gblɔ nenem adze ɖe C'est ces mêmes soldats qui gardaient la tombe. Vɔ sɔdza mawo dɔ be ne va dzɔ yɔdoa nu Et lo. c'est ces soldats qui s'en vont dire aux gens, on est venu voler le Eye corps. sɔdza mawo gayi gava gblɔ na amewo be wova fi eƒe ŋutilã En kukua. réalité, si quelqu'un devait voler le corps, ça doit être les sacrificateurs. Nyateƒe wonye be na ame ɖe va fi ŋutilã kukua nye vɔsala gãwoe. Parce que c'est eux qui avaient le doute et qui avaient de crainte et qui avaient peur que tel qu'il avait proclamé qu'il va ressusciter le troisième jour, c'est eux qui avaient peur. Elabe woawoe le vɔvɔ̃ le wo elabe woawoe le vɔ̃ elabe Yesu Kristo gblɔ be yeafɔ ŋkeke etɔ̃a gbe ne ku ta woawoe ɖewomahi woate ŋu ava me kpɔ be yewoafi eƒe ŋutilã kukua. Alors si s'en va mentir, si s'en vont mentir de cette manière, cela veut dire qu'ils reconnaissent que le tombeau était ouvert et que Jésus était sorti vivant. Eye ne wova ɖe adzesia me ko xɔ gafoa eya nye kpeɖodzinu be Yesu Kristo etsi tsitre eye ekpea megale yɔdoa nu o Yesu Kristo tsi tsitre. Et si Jésus a montré à ses disciples ses propres mains perforées et sa côte qui était touchée, c'est pour leur dire que c'est le même Jésus qui était avec vous, c'est moi qui est revenu à la vie. Eye ne Yesu Kristo tsɔ eƒe asi yiwo ƒoe me woŋɔe tsɔ fia eƒe nusrɔ̃lawo kple eƒe axada yi ke woŋɔe sɔ fia nusrɔ̃lawo la enye kpeɖodzinu be Yesu Kristo yi ke woƒo va eku la efɔ tsitre le. C'est pourquoi Paul disait au roi, mais écoutez, c'est devant toi que cela s'est répété, c'est passé, ce n'est pas en cachette, mais c'est devant toi et devant moi que ces choses se sont réalisées. Eya ŋuti apostolo Paulo le gblɔ na fia be fia bubutɔ ŋkuwo me ye nene nu siawo katã dzɔ le menye wlawla me wodzɔ le o eŋutɔ ekpɔ wo katã teƒe. Alors la deuxième chose, c'est le récit des témoins oculaires. Enu velia ye nye ame yiwo kpɔ nua teƒe enya yiwo gblɔ. Alors Jean 20, verset 19 nous annonce ceci. Eye Yohanes ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 90 na mienya be Que Jésus s'est révélé à ses disciples. Yesu Kristo ɖe eɖokui fia eƒe nusrɔ̃lawo. Et il dit, c'est moi. Eye egblɔ na wo be nyee. Et les disciples ont récité cela, nous ont dit cela. Eye nusrɔ̃lawo gblɔ nenem nya yawo na mi. Et dans Actes le chapitre 1, verset 13, Eye le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui ame wuietɔ̃a mea. Plutôt 1, verset 3 à 4, Eye taflatse Yohanes ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui gbã tsɔ yi ame etɔ̃a. Alors la Bible dit Biblia na mienya be que c'est ce Jésus qui est enseveli que vous voyez maintenant parmi vous qui est revenu à la vie. Yesu Kristo yi kpɔm miele woɖi le miaƒe ŋkume eye tsi tsitre ye gbɔ agbe miele kpɔkpɔm. Et dans 1 Corinthiens 15, Eye le Kɔrintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ etame 50. Versets 5 à 6, Kpukpui 5 tsɔ yi 6. la Bible a dit par Paul Bibla eto Paulo di wòna mienya be que souvenez-vous qu'il a promis mi ɖo ŋku edzi be ŋutɔ gblẽ tsɔ va qu'il va mourir be yeaku et qu'il sera enseveli eye woaɖi ye et qu'il reviendra après le troisième jour. Eye le ŋkeke etɔ̃lia me la yeafɔ tsitre. Mais Paul a ajouté ceci, Vɔ Paulo egatsɔ nya que ya quand kpe il est revenu, eme ke wògbɔ agbe la il s'est révélé aux hommes. Eye eɖe eɖokui fia Il a passé 40 jours sur terre. Ewɔ ŋkeke 40 le Il a anyigba dzi. mangé avec des gens. Eɖu nu kple ame bubuwo. Il a enseigné sur le royaume de Dieu. Ega fia nu ku ɖe Mawu ƒe Ce n'est pas par vision, mais c'est une réalité. Menye le ŋutega be nyame o ke boŋ amewo kpɔ Yesu eme ke wòtsi tsitre Et vɔ. c'est dans 1 Corinthiens, comme je le disais, chapitre 15, verset 5 à 6, que Paul est en train de dire ceci. Eye enye ya míegblɔe Paulo le gblɔm le Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ etame 50 kpukpui 4 tsɔ yi 6. Et il s'est révélé aux disciples. Eye eɖe eɖokui fia nusrɔ̃lawo hã. Et il s'est révélé à d'autres 500 personnes. Eye egaɖe eɖokui fia ame 500 bubuwo. Et c'est dans ça Eye le e nɔnɔme ya me que Paul n'a pas la honte d'annoncer. Eye enumekpẽ Paulo eɖe gbeƒã. Les disciples n'ont pas la honte d'annoncer. Eye nusrɔ̃la enumekpẽwo ɖe gbeƒã be Ceux qui suivaient Jésus dans le temps n'avaient pas la honte d'annoncer. Eye ame yiwo dze Yesu Kristo ɖo enumekpẽwo be yewoaɖe gbeƒã Yesu ƒe nyawo. Mais ils ont annoncé comme des témoins oculaires que Jésus est revenu à la vie. Ke boŋ woɖe gbeƒã dzideƒotɔe elabe wokpɔ eteƒe be Yesu Kristo etsi tsitre le kuto. Et alors ce matin, je t'annonce avec vigueur et joie que Jésus est ressuscité. Alléluia. Le ŋdi ya me di ma ɖe gbeƒã nɔ kple agbe kple dzodzo nya be Yesu Kristo etsi tsitre tso kukua dome vavã. Si tu doutais de cela, Nenye be kena ɖi le eya ŋutia ne doute plus à partir de ce matin. Tso ŋdi ya dzi ame gake ɖi Mais azɔ. Reconnais que Jésus est revenu à la vie. Vɔ nye kɔte be Yesu Kristo gbɔ agbe. Et c'est là la victoire du christianisme. Eye nye Kristotɔwo be dziɖuɖu. Il est le maître, la fondation de l'église. Yesu Kristo nye ha be enu yi dzi wotu. Et il a dit, je bâtirai mon église. Ele be matu nye ha. Il a bâti par sa propre vie. Eye ŋutɔ kple eƒe agbe eɖo ha Il a anyi. Promis revenir à la vie. Eye wògblɔe be yeagatrɔ Il est mort gbɔ va. Et il est vraiment revenu. Eye eku nyateƒetɔ ye gatsi tsitre tso Alors à kuku dome. Partir de ce matin, Eya ŋuti tso ŋdi ya dzia. Jésus est revenu. Yesu Kristo etsi tsitre. Il est sorti des morts. Etso tso efɔ tso Il a kukua dome. Quitté la tombe. Edzo le yɔdoa me. Il est sorti du séjour des morts. Eye eto le tsiaƒu. Et il vit éternellement. Eye azã le agbe tso mavɔ Et là où nous sommes ce matin, Fi míele le ŋdi ya. Il est assis à la droite du Père. Ele fofo la be nuɖusi gbɔ. Et il est dans son église. Eye ele eƒe hamea me hã. Et l'évangile continue. Eye míekpɔtɔ le yi dzi le ɖe gbeƒã ƒe S'il nyanya. Était mort Ne ɖe wòku ɖe. Et il n'est pas revenu à la vie, Eye metsi tsitre o ɖe. Alors nous n'avons plus d'évangile à prêcher. Eye nyanyui aɖeke meli be míaɖe gbeƒã Mais o. maintenant qu'il vit encore, Vɔ azɔ yi me ke wòle agbe c'est là notre victoire. Fi ya míaƒe C'est là dziɖuɖu le. Notre vie. Fi ya nye míaƒe agbe le. C'est là notre vie. Eye fi ya míaƒe agbe le. C'est la vie de résurrection. Eye nye tsitretsitsi ƒe Et agbe. je prie maintenant Mele gbe dom ɖa fifi la. Que l'esprit de résurrection Be tsitretsitsi ƒe ŋusẽ. Qui avait fait revenir Jésus-Christ Ke na be Yesu Kristo tsi te tsitre. Communique la vie au nom de Jésus-Christ. Agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ. Reçois la vie maintenant. Xɔ agbe azɔ. Reçois la vie maintenant. Xɔ agbe azɔ. Toi qui es mort dans la foi, Wo yi ke ku le xɔse me. Toi qui n'as plus de vigueur, Wo yi ke dzodzo nyanya toi qui n'as plus le goût de la foi, Wo yi ke vivisese me toi qui as la crainte actuellement, Wo yi ke vɔvɔ̃ le me o. Laisse-moi t'annoncer Ɖe mɔ na ma ɖe gbeƒã na wo be. Que la vie de la résurrection est là. Be tsitretsitsi ƒe agbe la ekpɔtɔ le dɔ wɔm. Et cette vie est communiquée à toi qui m'écoutes. Eye wo yi ke le ɖo tom gaƒoƒo ya me la Yesu Kristo ena wo Nous agbe sia. Terminons avec la troisième chose. Eye míawu enu kple enu etɔ̃lia. Le martyre des apôtres. Eye ale yi apostolowo ku ɖo. Lorsque nous consultons Romains 8, versets 36 à 37, Ne míelé ŋku ɖe enu yiwo ŋlɔ le Romatɔ ƒe agbalẽ 8 kpukpui 36 tsɔ yi 36. Romains 8, 36 à 37. Roma ƒe agbalẽ 8 kpukpui 36 yi 36. Alors la parole de Dieu dit là Biblia na míenya le teƒe ma be. Que c'est à cause de notre Seigneur Jésus-Christ. Yesu Kristu, míaƒetɔ Yesu Kristu ƒe nya ye wɔ be qu'on nous traîne vers la mort eye wole tutum, wole wu mi tous les jours wole wu mi gbeawo tso parce gbe qu'il est ressuscité elabe etsi tsitre ta et que les mondains ne veulent pas entendre ça eye xexeametɔ medzi be yewoase nya ya parce o qu'ils savent que c'est la fondation de l'église. Elabe wonya be edzi wotu ha ɖo Ils ta savent que c'est dans ça qu'il y a la vie de wonya l'église. Be Yesu Kristu be tsitretsitsi me ye ha ƒe agbe Alors le. pour nier cela et aller contre cette vérité, Ne be woasɔ nu tsɔ nu ya eye woada alakpa alo woaya l'apôtre kasa Paul ganɛ. dit: c'est à cause de cela qu'on nous met à mort tous les jours. Apostolo Paulo gblɔ be eya ŋuti wole wu mi gbeawo tso gbe. Et quand nous consultons certains livres, eye ne míelé ŋku ɖe agbalẽ bubu ɖewo ŋuti la, vous trouverez que plusieurs des apôtres étaient morts par persécution. Eye miado dzesi be apostolo geɖewo la woku eye woto yometiti me. Pierre a été crucifié la tête en bas. Eye Petro la woɖe wowui eye wode ta agu nɛ hafi wui. Et André, eye Andrea sur un bois de croix sur la façon multiplication. Eye wotsɔ atisoga ɖe wotsɔ ame vewo tsɔ de atisoga be dzesi. Matthieu, lui, il a été décapité. Eye Mateo ya woɖe ta le enu. Et Jacques, fils de Zébédée, sa tête a été tranchée. Eye Yakobo Zebede ƒe viwo hã woɖe ta le eya hã nu. Et quand vous lisez le livre Martyr par Fox, vous trouverez comment les disciples sont décédés, eye ne sont mi morts. Agbalẽa mi xlẽ agbalẽa yi ke be ta nye Martyr par Fox miakpɔ ale si ye nusrɔ̃lawo ti wo yome woku le yometiti ya me ɖo. Pourquoi je dis que la mort des apôtres est une preuve de la résurrection de Jésus? Nu ka ŋutie me le gblɔgblɔm be apostolowo be ku enye kpeɖodzinu na mi be Yesu Kristu tsitre vavã o? C'est parce que ceux qui les persécutent savent que cette affaire est vraie et ils veulent toujours l'éteindre. Eye labe ame yiwo ti wo yome ame yiwo le wo wum la wonya be Yesu Kristu be tsitretiti ƒe nya ya nyateƒe wonye ya ta wodi be yewoawu apostolowo ale be nyuma nyama ne vɔ. En les décapitant, en les crucifiant, alors on saura en réalité que cette affaire est terminée. Mais malgré qu'ils font cela, l'esprit et la vie de la résurrection continuent toujours par progresser la parole parmi les nations. Et jusqu'à ce jour, Jésus est ressuscité. Woƒe susue nye be ne yewowu nusrɔ̃lawo yewoɖe ta le yewo nu kpa ela ana be tsitretsitsia amewo magaxɔe se o vɔ woda alakpa togbɔ be woɖe ta le wo nu togbɔ be wowu wo la tsitretsitsi ƒe ŋusẽa le dɔ wɔm míegale gbeƒã ɖem le te gbe ɖe dzi na mi le ŋdi le te gbe ɖe dzi na mi le ŋdi ya be Yesu Kristo etsi tsitre vava mele kukua dome edo go tso kukua dome. Alors nous terminons en vous disant, míawu enu agblɔ na mi be si cela n'est pas vrai, ne ya mele eteƒewo ɖe pourquoi donner l'argent aux soldats d'aller dire que les disciples l'ont volé? Nu ka ŋuti woana ga nusrɔ̃lawo be wone va gblɔ na dumeviwo be nusrɔ̃lawoe va fi ɖo? Et si les disciples l'ont volé, eye ne ɖe nusrɔ̃lawo ke fi ɖe pourquoi ils n'ont pas le corps avec eux? Ka ŋuti ŋutilã mekpɔtɔ nɔ wo gbɔ o? Et si les disciples l'ont volé, ne ɖe nusrɔ̃lawo ke fi ŋutilã kukua ɖe pourquoi ceux-ci devaient donner l'argent pour qu'on aille leur dire ça? Nu ka ŋuti dumegãwo ana ga sɔdzawo be wone va gblɔ na amewo be nusrɔ̃lawoe va fi? Et si Jésus n'était pas ressuscité, ne ɖe Yesu Kristu meke tsi tsitre o ɖe pourquoi il y a des témoins oculaires qui l'annoncent? Nu ka ŋutie ame yiwo kpɔ teƒe wole gbeƒã ɖem ɖo be Si Jésus n'est pas ressuscité, ne ɖe Yesu metsi tsitre o ɖe pourquoi ne pas laisser ceux qui annoncent ça annoncer, parce qu'il n'y a rien de vérité dedans? Nu ka ŋuti womaɖe asi le ame yiwo le ɖe gbeƒã be Kristu tsi tsitrea wone kpɔtɔ yi woabe gbeƒã ɖeɖe elabe wonya be Donner l'argent pour aller dire que ce n'est pas vrai pour vous que c'est vrai. Eye ana gamewo be wone va gblɔ be nya ya mele eteƒea eɖe fia be Yesu etsi Avoir la tsitre tombe vavã. vide, c'est la vérité. Eye yɔdɔ yi ke le pluplu Yesu mele mo enye kpeɖodzinu be etsi tsitre vavã. Et le fait qu'il s'est révélé aux autres prouve que c'est vrai. Eme ke wòɖe eɖokui fia nusrɔ̃lawo kple ame alafatɔ bubuwo ega eɖe fia be etsi tsitre vavã. Il s'est révélé à plusieurs. Eɖe eɖokui fia ame Et il a fait geɖewo. 40 jours sur terre. Le eƒe tsitretsitsi megbe vɔ egba wɔ Et le ŋkeke fait 40 le qu'on met anyigba. à mort les prédicateurs, les prophètes et les apôtres prouve que cette vérité existe. Il faut toujours l'arrêter, mais aucun ne pourra l'arrêter parce que l'autorité, la puissance de la résurrection continue son œuvre. Et là où tu es maintenant, tu sortiras de ce que. ceux qui t'attachent et ceux dont tu souffres au nom de Jésus. Eye me ke wona eye wole nusrɔ̃lawo wum a eganye kpeɖodzinu na mi be Yesu Kristo be tsitretsitsia nyateƒe nyawo nye afi yi ke nele nu ɖe sia ɖe yi ke ku le me wa atsi tsitre le Yesu Kristo be ŋkɔme elabe tsitretsitsi ƒe ŋusẽa kpɔtɔ le dɔ wɔm. Alors si tu es malade, sors de ta maladie comme Jésus est ele sorti. Dɔ lém la do go le wo dɔléle me. Si tu es Tsi tsitre. Faible dans la foi, sors de tes faiblesses au nom de Jésus. Eye ne gbɔdzɔ le xɔse me la do go tsi tsitre le gbɔdzɔgbɔdzɔ Et si ya tu me. As un problème qui t'accable, alors maintenant que le pouvoir, l'autorité, l'esprit de la résurrection te communique la vie de délivrance. Eye ne be le xaxa kuxi gã ɖe le ma azɔ tsitretsitsi ƒe ŋusẽ ne da gbe me o eye wòana wò ɖe ŋuti nado go le wo xaxa me. Et je vous annonce que eye mele gbeƒã ɖem na mi be le fléau que nous vivons maintenant, eye enu yi ke la pandémie qui sévit tout le monde entier, eye dɔléle ya yi ke le fu ɖem na xixe godoa katã tous ceux qui croient à la résurrection de Jésus-Christ, ame ɖe sia ɖe ke xɔ tsitretsitsi ƒe ŋusẽ la dzi sea vous allez sortir victorieux au nom de Jésus. Alléluia miado go mianye dziɖula le Yesu ƒe ŋkɔ Alors si tu ne le crois pas, crois maintenant. Ne mexɔe se se o la mele gbeƒã ɖem Accepte maintenant. Xɔe se azɔ Et lorsque tu acceptes Jésus, ne xɔ Yesu Kristo dzi venu se dans le corps, il est mort, enterré, et revenu à la vie, parti au ciel, il est parmi nous, alors là, tu es sauvé. Ne xɔe dzi se be eva anyigba dzi wodi enu agbe eye wolé wòku eye ŋkeke tɔa me wòtsi tsitre eye kpɔtɔ le agbe ekpɔtɔ le mía dome la bu agbe le ŋdi ya. Réjouis-toi avec nous pour cette journée de Pâques, kpɔ dzidzɔ kple me le egbe yi ke míele ɖo ŋku Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi la dzi. Car bientôt nous allons prier et nous réjouir un peu. Elabe le madidi me míado gbe ɖa eye míaɖo ŋku be tsitretsitsi adzɔ dzi vi ɖe. Je vais prier pour vous, mado gbe ɖa ɖe mia ta. Vous qui nous écoutiez maintenant. Mia yiwo le mi to ɖom mi le gaƒoƒo ya me. Oui, ɛ il est ressuscité. Etsi tsitre vavã. Il est ressuscité. Etsi tsitre vavã. Et cela est clair eye eya me kɔ ƒãa qu'il est revenu à la vie. Egbɔ va agbe etsi tsitre. À travers les trois preuves que nous venons de citer. Eye to kpeɖodzinu etɔ̃ yiwo ƒe nya míegblɔ na mi fifi la yi la me. Vous allez prier avec nous miado gbe ɖa kple mi et le Seigneur vous écoute. Eye aƒetɔ ele to ɖom mi. Nous allons interpréter un chant míadzi ha ya avant la prière. Do ŋgɔ na gbedodoɖa. Alléluia. Amen. Jesus. Tsitre, Alléluia. Tsitre, Alléluia. Alléluia. Il est revenu à la vie. Egbɔ Alléluia. agbe. La chanson dit, il est revenu à la vie. Alléluia. Ha gblɔ be egbɔ agbe. Magblɔ be Yesu Jésus-Christ est ressuscité. Il ne mourra plus. Il ne mourra plus. Oh mort. Où est ta puissance, mort? Jésus est ressuscité. Alléluia. Kristo etsitre etsitre magaku. Il est revenu à la vie, il ne mourra plus. Oh mort, où est ta puissance? Jésus est revenu à la vie. Alléluia. Oh, Alléluia. Oh, De la Yesu etsitre. Alléluia. Fiadama vala etsitre. Alléluia. Fiabe de la etsitre. Alléluia. Chirunama va etsitre. Alléluia. Dɔdɔnama va etsitre. Alléluia. Yesu. Notre Père et notre Dieu, Nous t'élevons ce jour. Nous voulons te bénir, te louer pour ce miracle qui avait eu lieu et qui a donné à l'Église et à l'Évangile une force et une puissance que personne ne pourra éteindre ni détruire. Oui, tu es mort et tu es enseveli. Le troisième jour, tu es revenu à la vie. Et il y a les preuves qui prouvent que tu es revenu à la vie. Car la tombe est vide. Et Seigneur, en tout cela, ceux qui étaient des témoins oculaires à cet événement nous l'annoncent que réellement tu as promis de mourir, tu as promis d'être enterré, tu as promis de revenir à la vie au troisième jour et que cela s'est réellement réalisé. La mort des apôtres par persécution prouve que cette vérité, le monde veut l'éteindre, mais ton pouvoir, ton autorité a toujours, oui, donné un élan à cette bonne nouvelle qui continue d'être annoncée jusqu'à ce jour. Alors Seigneur, tu es revenu à la vie. C'est ce que nous célébrons aujourd'hui. Celui qui nous écoute maintenant et qui croit que tu es revenu à la vie, donne-lui la vie. Amen. Communique la vie. Amen. Donne-lui l'autorité d'avoir une foi forte Amen. Et d'aller annoncer au peuple que tu es revenu à la vie. Ce matin, s'il y a quelqu'un qui traverse des difficultés et des situations, je prie, Seigneur, afin que tu lui communiques la vie et que tu lui fasses sortir de sa tombe, que tu lui fasses sortir de son tombeau et qu'il revienne à la vie avec une vie libérée. Bénis, Seigneur, l'auditoire et bénis tous ceux qui nous écoutent. Et surtout, que le monde sort de son tombeau, qui est le coronavirus. Nous sortirons vivants, nous vivrons. Au nom de Jésus. Amen. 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 Titré. Alléluia. Que la soit titré. Alléluia. Jésus-Christ. Est titré. Est titré. Magaku wo. Ekufika nous allons est titré. Alléluia. De la Yesu est titré. Alléluia. De la Yesu est titré. Alléluia. Fiamma voilà titré. Alléluia. Tirula ma voix titré. Alléluia. Six, sept. Oh. Jésus-Christ est titré, est titré Magakuo, Ekufika, Musele, est titré Alléluia. Oh Jésus-Christ est titré Magakuo, Ekufika, oh Musele, est titré Alléluia. Oh de la Yesu est titré. Alléluia. À la Yesu est titré. Alléluia. Ah, tu as ma voix titrée. Alléluia. Tu as ma voix titrée. Alléluia. Oh, nous, c'est à toi titré. Alléluia. Oh, tu as ma voix titrée. Alléluia. Allez, allez, allez. Tu as ma voix titrée. Alléluia. Ah, tu as ma voix titrée. Alléluia. Tu as ma voix titrée. Alléluia. Alléluia. Di botola wotima. Oh, di habe. Alléluia. Alléluia. Dziƒodɔlawo dzi ha. Oh, dzi ha ɖe. Alléluia. Le ŋuti kanye, le ŋuti kanye, le ŋutɔ zame. Oh, dzi ha ɖe. Alléluia. Oh, le ŋuti kanye, kanye, le ŋutɔ zame. Oh, dzi ha ɖe. Alléluia. C'est là. Ainsi Yesu nye aʋafia la, ainsi Yesu nye aʋawɔla na mi. Gogo. Dziɖula ƒe viwo. Ainsi Yesu nye, ainsi Yesu nye aʋafia la, ainsi Yesu nye aʋawɔla na mi. Gbogbo miaɖu dzi do, dziɖula ƒe Esi Yesu nye namlo, esi Yesu nye aʋafia la, esi Yesu nye aʋawɔla na mi. Miaɖu dzi, miaɖu dzi, gbogbo miaɖu dzi lo. Esi Yesu nye, esi Yesu nye, awola, aʋawɔla na mi. Oh, dziɖula ƒe viwo. Yesu enu ti kɔ na bakɔ ŋu kpalo. Yesu Yesu enu ti kɔ na bakɔ ŋu kpɔ. Yesu Yesu enu ti kɔ na bakɔ ŋu kpɔ. Na bakɔ ŋu kpalo. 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 Na bakɔ ŋu kpase. Na bakɔ ŋu kpalo. Mazu bidila. Mazu sɔndela. Na bakɔ ŋu kpalo. Na bakɔ ŋu. Na bakɔ. Alléluia! Tu vas. Allez, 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 là. Il a ressuscité, le Seigneur est vivant, comme il est vivant. Il a vaincu la mort est engloutie, elle n'a plus de pouvoir. Oh, victoire. Il a ressuscité, le Seigneur est vivant, combat il est vivant. Il a vaincu la mort est engloutie, elle n'a plus de pouvoir. Oh, victoire. Victoire. C'est là. On voit la Dieu au plus haut des cieux. Alléluia. Alléluia. Et gloire à Dieu au plus haut des cieux. Alléluia. Tout le monde chante Alléluia. Alléluia. Tout le monde danse Alléluia. Alléluia. Tout le monde crie Alléluia. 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 Tout le monde chante Alléluia. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Alléluia. Tout le monde chante son victoire. Alléluia. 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 Oh, tout le monde crie Alléluia. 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 Oh. Alléluia. Alléluia. Oh, gloire à Dieu. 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 Au Père des Pères, le Tout-Puissant, le ressuscité, le Saint des Saints, le Prince de paix, le Prince de vie, le Roi des rois, le Roi des rois, Oh, gloire à Dieu. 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 Allez, allez, alléluia. Eh. Allez, allez, alléluia. Eh. Allez, allez, alléluia. Oh. Allez, allez, alléluia. Eh. Allez, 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 alléluia. Oh. Allez, allez, alléluia. Oh. Allez, allez, allez.